Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat teman-teman semua dimanapun Anda berada. Malam hari ini saya mencoba untuk jalan-jalan, dan sebetulnya kita mencari burung yang sedang tidur, tapi kita menuju ke semak-semak dan kita mencari sesuatu apapun yang ada di sini. Ya, siapa tahu kita menemukan sesuatu apalah nanti yang ada di depan kita. Ini saya mencoba, dan ini tidak jauh dari perkampungan. Tapi ini berada di belakang, jadi perbatasan antara ladang dan pemukiman. Tapi di sini ada pohon bambu yang sangat rimbun sekali. Jadi di depan sana juga pohon bambu, dan ini kita nggak bisa masuk ke sini. Jadi kita akan mencobanya untuk jalan pelan-pelan dan kita menuju ke depan, oke. Dan kita akan coba. Ini pohon pisang di depan, dan ini bangunan lama yang tidak dipakai, bekas bangunan lama. Jadi kita untuk mencoba jalan terus. Nah, ini coba kita ke depan atau sini. Ini semak-semak yang sangat tinggi sekali, dan biasanya untuk matahari jarang bisa menembus ke sini. Jadi karena ini sangat gelap sekali dan jalannya sudah tidak ada, tapi kita untuk mencoba melintasi. Dan ini saya bersama teman saya. Ini sangat gelap sekali ya, sangat gelap sekali. Pohon bambu yang sangat besar sekali, dan di bawah sini ada sungai. Dan ini kita mencoba untuk ke depan. Ini kita coba. Ada suara di depan, akan kita coba. Dan ini mudah-mudahan jalan, kita menemukan jalan. Dan ini kita berada di rimbunan pohon apa ini ya. Jadi kita coba untuk masuk. Ini di depan kita ada sungai. Kita untuk menyobanya. Ada suara apa ini ya? Suara burung. Kita akan mencoba di sini. Dan ini tidak ada jalan, dan di bawah ini sungai yang sangat gelap sekali. Dan di sebelah sana seperti ada terowongan ya. Jadi terowongan seperti sebuah goa. Jadi masuk ke sana, tapi kita tidak bisa untuk masuk ke sana karena sangat gelap sekali. Terus kita juga nggak bisa ada jalan. Ini kita coba untuk mundur saja karena tidak ada jalan. Nah, ini kita coba. Ini sangat gelap sekali. Perhatikan di depan sana. Oke bro, kita tidak menemukan sesuatu apapun di sini. Dan ini kita berdua saja sama teman kita ini ya. Nah, ini Mas Koko ya. Kita mencoba untuk jalan-jalan di malam hari. Kita mencari sesuatu yang mungkin ada yang dari sini.
sesuatu apapun itu yang ada di depan kita. Oke, next. Ini sangat gelap sekali. Ini semak-semak yang sangat tinggi sekali. Mungkin ular ataupun apa di sini, burung-burung atau ular biasanya yang tidur di sini. Oke, kita akan coba untuk ke tempat lain karena kita tidak menemukan sesuatu. Ini sangat gelap sekali. Ada sinar di jauh sana. Saya tidak tahu sinar itu mungkin lampu atau apa. Tapi yang jelas di sana itu adalah hutan. Hilang lagi sinarnya. Itu muncul lagi. Oke bro, ini kita cukup dari sini, kita video kali ini. Dan terima kasih sudah ditonton sampai akhir. Jangan lupa like ya, komen dan subscribe, dan juga pencet juga untuk tombol loncengnya supaya nanti teman-teman semua mendapatkan video terbaru dari kita. Dan kita akan mencari lokasi lain yang lebih seru lagi, dan ini kita cukup dulu. Oke, kita berhenti dari sini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah ditonton.